Salm 68. Al mestri dal coro, di David. Salm, cjant. Diu al jeve sù, e i siei nemîs si dispierdin e scjampin de sô muse chei che lu àn in asse. Come che si sfante il fum tu ju sparnicis. Come che cul calôr dal fûc si lît la cere, cussì a son netâts i triscj, cuant che Diu si sdongje. I juscj, invezit, si indalegrin e a son contents denant di Diu e a dan sù cjantis di gjonde. Cjantait a Diu, faseit al so non une cjante, prontait la strade a di chel che sui nûi al cjavalcje. Ià al è al non che lui al puarte, gjoldeit a la sô presince. Pari dai uarfins e vuardeans des veduis, chest al è Diu te sô sante cjase. Diu al torne a menâ a cjase chei che si jerin pierdûts, e al mene i presonîrs te bondance. Dome i ribei ju lasse in tiare arsinide. Diu, cuant che tu sês jessût denant dal to popul, cuant che il desert tu passavis, la tiere e trimave, i cîi a gotavin denant dal Diu dal Sinai, denant di Diu, dal Diu di Israel. Tu âs dade ploe, Diu, fin che a vevin avonde. Tu i âs tornât a dâ spirt a la tô ereditât sfinide. Il to trop alì si jere sistemât, e tu, Diu, cu la tô robe, il biât tu sostentis. Il Signôr al dà la peraule, chês che le contin e son une grande schirie. I rês di esercits a scjampin, a scjampin. Lis feminis, furniment de cjase, a spartissin ce che a àn puartât vie. Biel che vualtris o durmîs framieç dai serais, sflandorin darint lis alis de colombe e lis sôs plumis cui riflès dal aur. Cuant che chel che al po dut i rês al dispiardeve, in chê volte sul Zalmon al à neveât. Une mont di Diu e je la mont di Basan, mont des picis altis e je la mont di Basan. Parcè po, monts des picis altis, cjalaiso cun invidie la montagne che Diu par là stâ si è sielzude? Sì, il Signôr al starà là par simpri. A son miârs di miârs lis schiriis di Diu. Il Signôr al ven dal Sinai tal santuari. In alt tu sês lât, tu âs fat presonîr, tu âs tirât tassis dai umign. Ancje i ribei a varan di pleâsi, Signôr Diu. Benedet di pardì il Signôr. Lui al viôt di nô. Diu al è la nestre salvece. Diu al è par nô il Diu des vitoriis, e il Signôr, Diu, denant da muart nus pare. Sigûr che Diu al sfracaiarà il cjâf dai siei nemîs e il cjâf superbeôs di chei che tal deliz al cjamine. Diu al à fevelât. Di Basan ju fasarai tornâ dongje, ju fasarai tornâ dal front dal mâr, par che intal sanc il to pît tu lavis, e la lenghe dai tiei cjans a vedi la sô part di nemîs. Ve la tô prucission, o Diu, la prucission dal gno Re, dal gno Diu, che e jentre tal santuari. Denant a van i cantôrs, dapit a van chei de citare, e tal mieç lis fantatis che a batin i tamburei. Benedît Diu tes vuestris sembleis, benedît il Signôr, vualtris che o sês de gjernasse di Israel. Ve Beniamin, il plui piçul, che le ju mene. I gruadats di Giude cu li lôr schiriis, i gruadats di Zabulon, i gruadats di Neftali. Slargje, Diu, la tô potence, conferme, o Diu, ce che tu âs fat par nô, dal to templi che al è in Gjerusalem. A ti i rês ti puartin regâi. A la besteate dal palût fasi pôre, a la mandrie dai taurs che a tegnin sot i popui. Fische chei che pal arint a alcin la creste, sparnice i popui che a bramin vueris. A puartaran dal Egjit metal lustri, l'Etiopie e slungjarà lis sôs mans a Diu. Reams de tiere, cjantait a Diu, laudait il Signôr cu la cjante, lui che i cîi al cjavalcje, i cîi che par simpri a durin. Ve, al fâs sintî la sô vôs, la sô vôs tremende. Ricognosseit a Diu la sô potence, parsore di Israel e je la sô braure, e parsore dai nûi la sô potence. Trement al è Diu dal so santuari. Sì, il Diu di Israel, Al è lui che i à dât al popul fuarce e vigurie. Benedet serial Diu.